Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Where did we stay again? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? I don't have time. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. At what time did we arrive? At ten past twelve. Am faint o'r gloch wnaethon ni gyrraedd? Am ddeng munud wedi deuddeg. Am faint o'r gloch wnaethon ni gyrraedd? Am ddeng munud wedi deuddeg. Am faint o'r gloch wnaethon ni gyrraedd? Am ddeng munud wedi deuddeg. What time is it? It's twenty-five past eleven. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. They say that the water is hot. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. They should know that the shop is open. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Don't tell anyone. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. They have a cold. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. I am sorry to hear about your loss. Mae'n ddrwg gen i glywed am eich colled. Mae'n ddrwg gen i glywed am eich colled. Mae'n ddrwg gen i glywed am eich colled. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Everybody know that La Paz is the highest capital city in the world. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas ucha yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas ucha yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas ucha yn y byd. I'll see you when I'll see you. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. I don't like her, but I think that her children are friendly. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Why do you look so happy? I've been paid. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. They'd like to sleep in the same bed. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Who is the funniest woman that you know? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol dwyt ti'n nabod? Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? What a weather. Isn't it just? Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Are they aware that the food that they give to their children is poisonous? Yes. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn.